Praise the Lord kakabsat. Amen. Iti pakasarakan iti inakisarda tatakabsat masarakan dito eh. Psalm 37 verse 4 kasto iti ganana. Sa pulem ti apo ti pagragsakam ket ited nanto ti tarigagayam. Sakbay nga mga rugiti kakabsat ka agkararagtan mo pa. Managayat kan managparabor ayos yes Lord God agyaman kami apo Diyos nga natipon-tipon kami mantat ng arabin apo Diyos nga na man nga share ato isa sa umon apo. Lord mention am apo Diyos di gito agdengag apo Diyos sika apo Diyos di mang sika apo Diyos iti mangisuro kanya da apo Diyos iti di Kastama apo Diyos nga bendisyon anak apo sa palang kumabo Diyos nga sikati mang tulong kanyak di gito nga isa ok ket di gito Lord apo Diyos dawating in Jesus name amen. Mamatiak am amin tayo ket adda digiti tartara gagayan tayo ti panagbiag. Adu dagiti kasapulan tayo na materialan man na pisikalan wenno na espirituan. Masapul nga ikararag tayo dagitang kasapulan tayo tapnon masungbatan ket kailangan tayo ta aguray. At daman ti maysa nga banag nga narigat nga obrain wenno aramiden ditoy lubong ket isu aja aguray. Amin naman wenno haan adda ti time nga makabanog ti aguray. Adda di mariknam nga damagem tabagim no addamat lang kapaypayan na ata nga panuguray mo when awan. Adda ti time nga makigib apen kan nga makaururay kan ata nga banag nga kayat mo. When maawanan ka tinamnama ken agsunder kan ken hanga umas aset nga dumteng pay ken ata nga kayat mo wenno tarte gagayam. No duma mabalin nga aldaw bulan nga ikarkararag mo no anyaman ti tarte gagayam ti panagbiag bagata ti sungbat kadigiti adu nga dambag mo ti panagbiag mo nga nabayag mo nga kayat nga masungbatanen. Ngem adaman no kadi time nga aji karkararag mo ket han nga isu ti kayat ni Apo Dios nga para kanyam. Ken damagyan tayo ken kuanon apay nga aji tited na. Ni Apo Dios adda ti rason no apay nga sabali ti ited na. Ni Apo Dios adda ti dahilan no apay nga dagiti banbanag ti aglawlaw tayo nga makikita tayo nga mapaspasamak ti panagbiag tayo adamat dagiti plano tayo ti panagbiag tayo. Amen. Si tayong estudyante ti plano tayo ti panagbiag iso aja agbasa nga nalaing. Abutan tayo dayo digiti tartari gagayan tayo. Ket no ijay nga maturpos tayon ket maadan tayo ti mayat nga trabaho adut dagiti plan-planon tayo ti panagbiag ngem italik ti lataken Apo Dios. Amin naman ta isu ti bahala kada tayon. Tunggal may sa kada tayo ket adda ti plano na kunana di Proverbs 19 verse 21. Mabalin nga planuan ti amin nga tao ti amin nga banag ngem ti pagayatan ni Yahweh ti matungpal. Amen. No adda ti plano tayo ti panagbiag tayo. Adji plano mo't lang ni Apo Diyos ti matungpal. Isu nga masapal ikumit tayo digiti plano tayo ken kuana. Digiti anyaman nga obrahin tayo ikimot tayo ken Lord. Kunana sa pulim ti Apo ti bagragsakam ket ited na ti tiragagayam. Kanayon tayo ko mga laglagipen nga ni God ket kaya nga obrahin ti amin nga banag kadigiti na pintas ti panagpuspuso na. When adda ti mayat nga banag nga ited na kanyam something nga deserve mo. Amo na no anya ti pagsayaatan ti anak na. No addakin ka ni Hesu Kristo awan ti posible kanya na. Ket dayta ti kinagpaisuanan na nga haan ka nga agur-uray ti awan no dikit agur-uray ka ti adda. Banag nga ited ni Apo ken ka. Basta be faithful. Kadigiti nga desires prayers without ceasing ngem no dadduma. Nawan pay no hamo pay nasungbatan awan pay ti resulta na awan pay ti outcome na agyaman ka ken apon i-receive mo nga siguden kas kuna na di Mark 11 verse 24. Gaputi daytoy baga kada kayo tunggal agkararag kayo ket adda dawaten nyo. Patyen nyo nga naawat yun ket maited tut ti anyaman adawaten nyo. Mamatikan nga masungbatan at ang araraw mo uray awan pay. Kaslap pamati tayo ken Apo Dios ngamin marikna tayo ti kaunggan ti puso tayo ti di agpatingga nga ayat na. Ayat nga han pulos nga agkupas awang pulos ti dinayken awang pulos ti makalubos. Instead nga mawanan ka tinamnama, ipalagip mo tabagim nga adda ti perfect time ti amin abanag. Suno adda kaman ti panagbiag nga uray, aramidem amin nga banag nga kayat ni Apo Diyos nga aramidem. Isabit mo ken kuana i-follow mo ti His will amin nga araro mo ket masungbatan when perfect time comes. Keep on seeking God, biro kam ti pagarin na and always make time for Him. At adya lang harap ka. To God be all the glory.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pudno kakabsat, nagpintas aji mensahe ni Brother Kim nga iti nga no dagiti pagragsakan ni Apo Diyos iti biruken tayo ije nga ipakita nanto dagiti nakaskas daom met nga promises na kanya tayo. Amen nga kabsat. Ket tumakder tayo nga rod ta intayo manen kasarita ni Apo Dios babaen iti araraw tayo babaen dagiti kararag tayo. Ket bayat iti panakipatang tayo kini Apo Dios dawatek ken we should focus our hearts, our mind on Him tapno iti kastakot. Ije nga ma-feel tayo ken ije nga that time kasi ngamin nga i-focus tayo di heart tayo ket ije nga ilelet tayo iti Holy Spirit iti presensya na nga sumrek kada tayo. Amen. Hallelujah. Prayer request. Dadawalag ti Apong i-bless na kumati amin nga all college students nga who will be taking their final examination next week. Like na po so that nananay nga knowledge and wisdom tapno malapas at exam da nga might result na kun good weather condition kun internet connection of course. Good with. Amen. You are my shelter, my joy. When the storm is Lord God, When the hallelujah. sun comes in my nothing can separate us. Nothing compares to your love. For you, my God. Yes, Lord God, you are our God. You are the only one, Jesus Christ. The We worship your name, Lord heavens God. above. We glorify your name. We exalt you, Jesus Love Christ. is greater than Yes, Lord God, everything. hallelujah. We come to you and bow down at Yes, your Lord God, we come to you, Jesus Christ, and we worship your name. Hallelujah. as far as the heavens above us. Oh, your love Yes, Jesus, hallelujah. Maday tayo ka, Apo Diyos. May tantanong ka, Lord God. Bendit ni Apo Diyos, tinakaskas daaw. Iti kangatuan nga nagan mo, Lord God. Iti man nakabalin nga nagan mo, Heso Kristo. We praise your name and glorify you, Lord God. Kada ito nga kanito, Apo Diyos. Yes, Lord God, pagnyamanan da ka, Apo Diyos. Iti ngundaway, iti munggal may sakada kami, Apo Diyos. Every young people, Apo Diyos, agyaman kami, Apo. Kasi ka, Lord, mamati kami nga sika, Apo Diyos, iti nang open kada kami. Sika, Apo Diyos, iti nangayab kada kami, Lord God. Tapno iti kasta, Apo Diyos. Si kami, Apo Diyos. Si kami dagiti may sa Apo nga matawag, Lord God, nga family, Apo Diyos. And we are thankful for that, Lord God. Kasi, Apo Diyos, you let us, Apo Diyos, nga may bilang, Apo Diyos, iti pamilyam, Lord God. We are so blessed, Lord God. Gamin, Lord God, si katinakilala mi nga Diyos. Si Apo Diyos, sinamaamumi nga amami, Lord God, nga kadadangkilan. Ket, Lord God, we praise you for that. We worship you for that, Lord God.
sa ti kapapatgan Apo Diyos kin isu ti kapapatgan Lord God nga ba nagit isu Apo ti panang surot miken ka isu Apo ti panakaampo miken ka kat isu ti panagserbiken panagayat miken ka. Yes Lord God, hallelujah. We worship your name, Lord God. Ket kadaytoy nga kanito, Apo Diyos, mamati kami. Na before everything else, dinalusan na kami na Apo Diyos. Nga mamati kami, Apo, nga bago nangyari dagitoy, Lord God. Ket igsayan, Apo, nga inugasan na kami. You purified our hearts, O God. Sikan, Apo Diyos, ikanangitkat kadagiti amin, Apo, nga makita nga mulit mi. Ket Lord God, pagyamanan da ka kadayta, Apo Diyos, nga kiniimbag mo. Ket kadaytoy nga kanito, Apo Diyos, pagyamanan da ka ti presensya. Pagyamanan da ka, Apo Diyos, iti saom, Lord God. When Apo Diyos, nga iti saom, Lord God, nga no iti pagragsakan, minuto dagiti, Apo Diyos, banag, Apo nga. Ket mi nga makamtan, ket nakadependa ken ka. Dagiti amin nga banag, Apo Diyos, nga daw-dawaten mi. Ket iti, Apo, nga ipre-pray mi, ken kasarita mi, Apo. Kan ka, Lord God, mamati kami, Apo Diyos, nga ijay tumet, Lord God. Nga si kanto ti aggaraw ti panagbiag mi, Lord God. Nga si kanto met, Apo Diyos, iti mangsungbat kadagita nga araraw mi, Lord God. And we pray, Lord God, ruwan pa'y, Apo, suruan na kami pa'y nga amin nga agtutubo nga agtalek ken ka. Nga mangitalek amin, Apo, nga aramid mi ken ka, Lord God. Tapno iti kasta, Apo Diyos, han kami, Apo, umabot iti punto, Lord. Nga mayaw awan kami no diket, Lord God. Bayat ti kinaagtutubo mi, Apo Diyos. Bayat, Apo, ti panagnami, Apo, iti dalan nga agturong ka. Ket iti, Apo, nga makamtan minto, Lord God. Iti prize nga ibagbagam. Iti promise nga ibagbagam. The crown of life, the eternal life, Lord God. Ket, Apo Diyos, sika, Apo, iti mangtad kada kami iti unity, Apo, si kami ngayang people, Lord God. Tapno iti kasta, Apo, doon yaman ti pagayatam ti panagbiag mi, Apo Diyos. Iti nga iso ti mapasamak, Lord God. Ket kadayta nga kanito, Apo Diyos, iti prayer request, iti nagtutubo, Lord God. Nga amin nga agtest nga college student or amin na, Apo Diyos, nga estudyante nga agtake iti test, Lord God. Sika ti mangted, Apo Diyos, iti balay sika, Apo Diyos, iti mangted kada kami, Lord God. Iti sirip nga agapuken ka, Lord God. Nga hanlaeng, Apo Diyos, nga iti bukod mi, Apo Diyos, nga wisdom, Lord God. Nudigan agapuken ka, Apo Diyos. Kasamet iti internet connection, Apo Diyos. Iso ti masapul, Lord God. Ti panagtest. Kasamet iti weather, Lord God. Kinaitan to nga panagtest, Apo. Dagiti amin nga estudyante. Kasamet, Lord God. Iti kasapulan, iti tudo, Lord God. Tumunggal may sakada kami, Amo, Apo. Dagiti kasapulan, dagiti anak mo, Lord God. Ket ijay, Apo Diyos, nga dawaten mi, Lord God. Kasi ka di, Apo, ti mangted, kin mangipasabet ka dagita nga needs mi, Lord God. Because we believe, we as in your name, Jesus Christ. Ijay to, Apo Diyos, nga maitad dagita, Lord God, nga araraw mi. Ket, Lord God, sika, Apo Diyos, iti dayaw mi, ket mamati kami, Lord God. Nga sika maninti ng penek kada kami, Apo. Iti rag-uak, nga masarakan mi, ken ka nga iti nga lubong, Lord God. Agyaman kami met, Apo Diyos, iti leader mi, Lord God. Sir Elmer, Apo Diyos, nga kang kanay nga adadta nga kang kanay nga mang palpalagip kanda kami nga kang kanay nga mang parparek damit kada kami, Lord God. Si kami tumang bless, Apo Diyos, iti agnanayin, Lord God. And whatever desires, Lord God, pat nga da kanya nga pagayatam, iti kadimet nga padayawam, Lord God, because nakita metan, Apo Diyos, iti amin, Apo, nga inaramid na nga pagayatam, Lord God. Ket, Apo Diyos, kasamin iti pastor mi kadaytoy, Lord God, nga lugar, Apo Diyos, iti family na si kami ti agtultuloy nga mangipaay kadakwada, Lord God. Iti bendisyon, iti blessings, and mo si actually, Lord God, your Holy Spirit in their lives, your anoint, yes, Lord, anoint them, O God. Ket kasamin, Apo Diyos, nga i-pray mi ket kan God iti balay di amin, Lord God, nga aramid mi, Apo Diyos. Ket sika, Apo, iti medayaw awanen ti sabali, iti panagawid mi, sika ti makikaadda kada kami, Lord God. Ket, Apo Diyos, sika laring ti medayaw awanen ti sabali. Glory all to you, Jesus Christ. Amen.